Evangelical Free Church of India, Hmarkhawlien Local, kum 2022, Naupang Sunday School Department Graduate List lo ti mei ti. Pakhatna, Esther Lalmalsawm, daughter of Lalringhet Pakung. Pahnina, Jessica Lalrutmawi, daughter of Roger Hmar. Pathumna, Simpuitling, daughter of Lalngaizuol Hulngo. Palina, Rebecca Bethelmawi, daughter of late Lalremsang. Pangana, Diana Lalelvar, daughter of Lalrohlun Khawzawl. Parukna, Eden Lalsiemthar, daughter of Lallungkham. Pasarina, Caroline Lalremkim, daughter of Lalhmangai Khawbung. Parietna, Ruth Lalduhsake, daughter of Zosanglu Zote. Pakuona, James Bru, son of Pastor Lalrosiama Bru. 10na, Victor Lalsansuok, son of Pungpui. 11na, John Lalphuisang, son of late Nimpui. 12na, Joshua Lalsansuok, son of Laisuithang. 13na, Thomson Vanlalzar Khawbung, son of SK Khawbung. 14na, Daniel Lalringsan, son of Lalsanglien. Hieng mi 14 hai hi Naupang Sunday School Department-a Pathien thu le hla inchuktira course le sacrament an zo ta. Tuhin chu taksa le lungril tienga puitling laia ṭhang thei an ni ta leiin puitling Sunday School-a kan hung sawn lut a nih. Tuhin nangni kan nau dit tak hai, Naupang Sunday School-a inthokin puitling Sunday School le kohran dan zawng kima kan lawm lut cheu. Naupang Sunday School Department-a in hotuhaia inthokin Pathien thu inchuktirna tam tak in dong a. Taksa le thlaraua hung inṭhang lien peiin tuhin chu kohran inkeithuoina dan iengkima ṭhang ve thei tang in ta. Sacrament Lalpa zanbu kil thei ta bawk in tih. Pa, Naupa le Thlarau Thienghlim hrietna le a thu taka chun in hung inṭhang lien pei theina ding le mi thienghlimhai inpawlna famkima in lut theina dingin Lalpan ṭhangpuiin malsawm raw se cheu. Chun kohran member puitling in ni ta leiin Kristien Ṭhalai Pawl mawphurna kawng iengkima dam, nuhmei pasal inneina thua dam, khawtlanga sietni le ṭhatni a hai nunghak tlangval mawphurna a ṭul ang peia in hung ṭhang ve ta ding a nih ti hi in theinghil naw ding a nih. Le, lawm lut a hung ei hmang dawn raw se. Evangelical Free Church of India thuring. Keini Evangelical Free Church of India chun a hnuoia thuring hi pawmin kan inchuktir. Pakhatna, Pathien lekha thu. Pathien lekha thuhai, Thuthlung Hlui le Thuthlung Thar bu 66-in Pathienin thu thung ngei. Ziek hmasa takhai chu indik nawna um lo. Mihriemhai sandamna dinga ama dit zawng puong suokna kim, thuneina kim a nih ti kan ring. Pahnina, Pathiena mi pathum. Pathien pakhat a mi pathum. Pa, Naupa le Thlarau Thienghlim an um a. Pathien pakhat nina thuhmun, thilthawtheina le ropuina inthuk a nih ti kan ring. Ama naw chu Pathien dang hrim a um naw ti kan ring. Pathumna, Pa Pathien. Pathien pakhat, danglam thei lo, thil po po siemtu, bak nei lo famkim, iengkim thaw thei, roreltu chungnung tak chu a nih ti kan ring. Palina, Naupa Pathien. Isu Krista hi Pathien tak tak le mihriem tak tak, Thlarau Thienghlimin nunghak inthieng Mari an vawntir a, suol hrim nei lo a nih ti kan ring. Pathien lekha thu angin ei suolhai thawina dingin cross-a thi ti kan ring. Chun, mithi laia inthokin taksa ngeiin a tho nawk a, vana a lawn a, a chungnung taka Pa Pathien changtienga ṭhungin, thiempu lal tak le mi hrilpuitu a nih ti kan ring. Pangana, Thlarau Thienghlim Pathien. Pathien Thlarau Thienghlim chu Pa le Naupa inthoka mi, hringna lal le hringna petu a nih ti kan ring. Ama chun Lalpa Isu Krista chawimawiin, mihriemhai chu suol le bohmang an ni zie an hriettir. Krista hrietna tienga an lungril sukvar pekin, Isu Krista chu Lal le Sandamtua pawm dingin a ṭhangpui a. Annia felna ra chi tinrengin an ra suoktir hlak ti kan ring. Parukna, mihriem. Mihriem chu Pathien angpuia siem a na, nisienlakhawm mani ditthlanna suola tlu, bohmang, Pathien le inzawmna nei ta lo, sandam ngai a nih ti kan ring. Pasarina, sandamna. Thlarau Thienghlimin hriettirna a suol sima, Lalpa Isu Krista ringna leia Thlarauva piengtharna neiin, bo nawk thei ta lo sandamna le Thlarauva chatuon hringna nei thei a nih ti kan ring. Parietna, ringna. Ringna hi Pathien lunginsietna zara Pathien beiseituhai kuoma Thlarau Thienghlim sinthaw leia mimalin Krista chu a suol inthawina le Lal le Sandamtua pawmna hi a nih. Mani ditthlanna ngeia Krista pawmna le ama innghatna tak hi a nih. Chu chu Pathien thutak hrietna le an dik ngeia pawmna inthoka hung um a nih. Ringna hi thil beiseihai um ngeia hrietna, thil hmu lohai hriet chiengna a nih ti kan ring. Pakuona, Pathien nauhai. Isu Krista thisen suokna le a thonawkna chun a ring taphawthai ta dingin thiem inchangtirna le sandamna dinga lampui um sun chu a siem pek a. Chun, Isu Krista lawma ringtuhai chau chu Thlarau Thienghlima nei an ni a, Pathien nauhai an hung ni ti kan ring. 10na, Sacrament. Tuia baptisma le Lalpa zanbu hi kohranhai an inser dinga dan thuthlung a nih ti kan ring a. Isu Krista Lal le Sandamtua pawmtuhai chun an chang ngei ding a nih ti kan ring. 11na, kohran. Kohran indik tak chu Isu Krista sandamna khawp ringna leia Thlarau Thienghlimin an piengthartirhai, Krista taksa inzawmkhawmhaiin an siem chu a nih. Chutaka chun Krista chu kohran lu niin chanchin ṭha puong dar dinga mawphurna pek a nih ti kan ring. 12na, Krista hung nawkna. Lalpa Isu Krista ngei chu a mi thienghlimhai lawr le rorel dingin a hung nawk ngei ding a na. A hun ruok chu Pa chauin a hriet ti kan ring. 11na, Lalpa Isu Krista ngei chu van sum laia mi thienghlimhai lawr dingin hung nawk a ti kan ring. 12na, mi thienghlim lawr zo Lalpa Isu Krista chu a mi thienghlimhai le taksa ngeiin hnuoia hin kum sang lalram indin ding le rorel dingin hung nawk a ti ti kan ring. 13na, thonawkna. Mithihai chu thonawkna taksa putin thonawk an ti ti kan ring a. Krista ringtuhai chu lawmna le engthawna changin thonawk an tih. Ringnawtuhai ruok chu rorel pekna le chatuon hremna chang dingin thonawk an ti ti kan ring. Esther Lalmalsawm. Le graduation student hai lo inchuktir ro le. Mi lo inchik thei chun lo inchik ei ta. Pathien thua mi vawng kim suok ei ta. A rengin ei hrilfie naw ding. Efesi bung 5 chang 1 a inthoka chang 6-na chen kha a ni ding a nih. Ti mei ti. Chuongchun nau dit takhai angin Pathien dan latuhai ni ro, ei tina chu. Graduating students hai Pathien dan latuhai ni ro, ti. Luka bung 6 chang 36-na chu. Chuleiin in Pain mi a lunginsiet angin lunginsiet ve ro. Pathien dan chu iem a na? In Pain mi a lunginsiet angin lunginsiet ve ro. Mathai bung 5 chang 48-na chun, chuongchun in Pa vana mi a ṭhat famkim angin in ṭha famkim ding a nih, a ti. Chuleiin chun Pathien dan latuhai ni dingin ei ti a nih. A pahnina, chun Kristan a mi hmangai a, rimtui dinga Pathien kuoma thil inhlanna ding le inthawina dinga ei aia an pek ang bawk khan hmangaina um ro, ti bawk a. Hmangaina um ding. Johan bung 5 chang 3. Johan bung 13 lem. Thutiem thar ka pek cheu hi, inhmangai unla, keiin ka hmangai ang cheuin nangni khawm inhmangai ro. In inhmangai chun mi po poin ka ṭhuoihuoihai in nih ti chu taka chun hrieng an tih. A pahnina ding chun hmangaina, hmangaina um ro ti. Chang 3-na. Nisienlakhawm mi thienghlimhai thua mawi awm tak hrimin inditna le inthieng nawna po po, duamna le nangni lai a sam a sam khawmin um naw raw se. Naupang Sunday School a inthokin puitling in hung lut ta a nih a, tuhin. In boruok dang khawm iemani kawng taka chun a hung danglam ding an ta. Puitling enin, nu le pa ni sienla, kohranhai ni sienla, khawtlanga khawm ni sienla, an hung en ta ding cheu a nih a. Chuong anga hai chun inditna le inthieng nawna po po, duamna le nangni lai a sam a sam khawmin um naw raw se. Chu ding chun ei fun cheu a nih. A palina chu, zawlro dam, thutet lo dam, fiemthu dam khawm, chuong chu a mawi naw nih, chuong ti nek chun lawmthu hril rem ro. Zam rawngkaia hohlimhai, thutep lo, thu mei mei hai hrila, fiemthuhai khawm a mawi naw nih, ei Pathien thuin a mi ti pei. Chuonghai thaw nek chun lawmthu Pathien kuoma hril lem ro. Chu ding chu ei chang mawl cheu a nih. A pangana, chang 5-na. Inngaihmang le mi inthieng naw le mi duam hrim hrim chun, mi duam chu milem betu. Duam, milem betu. Krista le Pathien rama chun chan hrim an nei naw ti in hriet hle si a. Mi duam ni tum lo ding. Mi duam ei ni chun thil hrim hrima ei duam tina chu addicted. Iengkima over-a ei va thaw hai khawm hi duamna leia ei thaw ni leiin, chuonghai chu milem biek le ei Pathien thuin a hril khi a nih. Pathien rama chun chan hrim an nei si. A parukna dinga, tukhawmin thutep lo mei mei hlem naw raw se cheu. Chuong thil lei chun Pathien lungsenna chu thuawi nawna nauhai chunga a tlung hlak si a. Mi hlemin um naw ro. Mathai bung 24 chang 4-na chun, Chun Isun a dawn a, an kuoma, tukhawmin an hlem nawna ding cheuin fimkhur ro. Tukhawmin an hlem naw ding cheuin fimkhur ro. Tuta in kum hun lai tak hi, nu le pa khawma ei dit lai tak, khawvel mi khawma dit lai tak, Pathien khawma dit lai tak, tukhawmin dit lai tak a ni vawng a nih. Chu lai chun fimkhur taka um ding cheu kohranhaiin kan ditsakin kan inpui cheu a nih. Tu hlem khawmin um naw ro. Lalpan a thu thienghlim ei suklanghai chu renga chana thar takin mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭai pekna hun ei hmang ding a nih a, mi sawm hai sien la. Ṭawngṭai pekna hun ei hmang zo char a. Kohranhai aiin. Naupangte ta, Naupang Sunday School Superintendent le chibai bukna ei nei zo char a. Benediction hrilin ei hun ei khar ding a nih. Ṭan an dik ta lo. Aw Lalpa kan Pathien, vawituk hun chen i zar min zo tir a, hun ṭhahai mi pein, Hmarkhawlien EFCI Naupang Sunday School Department Graduation Day dam Lalpa hmang thei dingin i hming sienla ropui le lo um kan ti a, a hmasa ni kum a lawmthu kan hril a nih. Kan hma po po i ṭhuoi a Lalpa. Kan inbuotsaina tlawm te khawm ni sienla nangman mal i sawm a. Hi chen mi ṭhuoi leiin ropui kan ti bawk a, lawmthu kan hril che a nih. Aw Lalpa kan Pathien, hi naupang Sunday School a inthoka hung puitlinga lawm luta umhai po po ta ding kan hung ṭawngṭai a nih. Naupang Sunday School a inthokin an hotuhaiin an thei tawpin i thu thienghlimhai inchuktirna an nei a. Chuonga chun kum iemani zat an hmang hnungin puitlinga lut thei ding awma an hriet ta leiin Lalpa vawituk hun hin lawm lutin an um a nih. Aw Lalpa kan Pathien, hi chen chen nangman i ṭhuoi leiin kan lawma lawmthu kan hung hril bawk che a nih. Vawituk huna kohranpuia lawm luta um po pohai Lalpa, hun thar, ni thar le boruok thara hung chuongkai ding an ni a. Umdan thiemnahai Lalpa nangman pe la, chuong chun an hringnun an khalna Lalpa tlatham loa ṭhuoi pei dingin i lo sie dan ta ding kan hung ngen a. Taksa le thlaraua an mamaw dungzuiin Lalpa nangman inthuom pei ding chen kan hung ngen pek a nih. Nu le pa ta ding, kohran ta ding, khawtlang ta dinga mi ṭangkai, mi ditum an ni tum pei theina dingin an kal pen tina Lalpa nangma inlang pei ding chen i lunginsietna an ta ding kan ngen a nih. Chuong chun aw Lalpa kan Pathien, ṭhalai pawl an ni sien la, iengkima active taka an hung ṭhang theina ding kan ditsak a. Chu khela chun Lalpa, nangma thu chel tlattu an hung ni tum pei a, ṭhuoitu poimaw tak tak a hung ni tlung pei kan beiseiin, chu ding chun kan hung ṭawngṭai bawk a nih. An lekha inchukna khawm ni sien la, Lalpa nangman ṭawngpui la, hlawtlingnahai pe pei ding chen an ta dingin kan hung ngen pek bawk a nih. Hi hun kan hmang po po i Thlarau Thienghlima mi uop leiin kan lawma lawmthu kan hung hril che a. Hieng i kohran thienghlima puitlinga lawmluta um po pohai Lalpa, i hmangruo dingin i lunginsietna kuta kan hung hlan bawk a nih. I ropuina ding vawng ni raw se, chunga i sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hung che. Mipui rengin lo ni tiu. Line ro, line ro, line ro. One, two, three, jump.